Halleluiah. Ina tuni Pasian in a i banga thungen theih nadingin a cidamna hong pia i Pasian in minthanna tang tawntung ta hen. Ina nihna ina tua dan ina thu ngen theih nadingin a hun hong pia hi pawlpi kem siapa tungah nakpi takin ka lungdam. Ina ka gen nop ah pai mengmeng ni ina tuni hun kingak kha leh. Ina tu laitakin a mate hih US a sang naupangte pen back to school season ci ina sangte kikah ngeingai mate. Ina sang kah kik ding ai cia nu le pa ina back to school outfit ahi kei a le back to school supplies dan ina kilei kha ina sang ah computer nei zo lote na leng computer hong kipia hi zongin, tua dan a ki-om mate. Ahi zongin a tu laitakin a i Kawlngam ah i Zomipih i lawm i u i naute pen 2019 panin a tuni ciang dong sang kuamah na kah lo hi ci a thakin hong phawksak nuam ing. Ina tua bangin a i Zomipihte mate khangnote sang hong kah lo ina sang a kah loh tak ciang uh ina gimna tupna om lo ahih manin a khangnote tampi tak pen lampial ina khangno pasalte mate young adult kum 15 cidan 14 cidante khawng bang uh hileh pen amau i banga pasalte bang hileh kham theih nguih theih ahi kei a le sum ngah theihna peuh cina tamia taih cina leng ina khangnote pen hong mangthang zihziau ina numeite hileh zong pen inn nasem ahi kei a le sep theih sep mawh pek khat pek nih ngahna nasep hi peuh leh cina nasep hoih nasep hoih lo hong khen nawn lo ina numei tampi tak om ina tua bek tham lo ina i khangno Zomite sungah nungak note sungah pen kum cing lopi in pasal neihna hong tam mahmah hi. Tua bang i khangnote i muh tak ciangin a i lungsim ah i dimna mahmah hi ina tua ahih manin a Blossom of Smile a kici nan organization khat, Malaysia ka sangkahpih ka lawmte khat in a 2019 in a i kumpi hong kilaih tak ciangin a amau tua organization na hi in a tua nan organization pen koi tengah active hiam cih leh Kalaymyo, Kalaymyo le Kalaymyo i ngei a mate khua, banga le i Zo, i tua kim a om khuate ah pen Zomite amau na huh in a Covid lai hileh zong zatui hawm ahi kei a le i pitekte khawng mate kumhamte khawng a ciammai sisisak ahi kei a le sum nei lo antang nei lote pen antang pi khat pi nih ci bangin a amau pen a na huh mahmah organization khat hi ci hong gen nuam ing. Tua bangin a khangnote a muh uh tak ciangin a hih Blossom of Smile nan organization in a ULDP a cih program khat hong bawl in a tua ULDP pen bang hiam cih leh Uplift Livelihood Development Program cih hong bawl hi in a hih program pen bang hiam cih leh kha guk sung mate deihtakin a laihilhna hi in a tu laitakin a sang kumpi sang kihong cih zong kiza kik ahi zongin a kumpi sang a kihon hangin a i kumpite pen i nu le pate in a hong muang nawn lo ahih tak ciangin a a tate uh sang kahsak lo mate kahsak ngam lo pen i Zomite sungah tampi tak om in a a kahsak ngam lote pen sumhau zaw deuhte le private sang a kah in a ahi zongin Kawlngam a private sang a kah ding pen hamsa mahmah lai ahih manin a hih ULDP in a pen tua bangin sang a kah zo lote pen kha guk sung mate intensive deihtaka sang kahna hih dingin a tua tengah pen hih i banga le basic English ci dan ciang hi lo mate Mangpau pau theihna ciang hi lo in a GED tawh level, GED pen bang hiam cih leh US ah sang tan 12 na man kei a le hih GED na phi a na on nak a le pen tan 12 a man dan a hong kiciamteh in a US ah sang zong kizom thei mate college zong kizom thei in a ci dan hi in a amau tua ULDP in a tua GED tawh GED na hilh ding uh in a GED pen Yangon ah i phi nop a le test center nih om in a tua sang a kah in a a kah khit uh tak ciangin tua GED a phi nuamte pen tua ka lawm Sia Mual un a na huh ding in a tua kah leh pen Manglai bek tham lo in a gamdang a sang zom nuamte zong a ding a lampi om cih dan hi in a. No zong na u na nau na deihsak uh om a le hong gen le uh cin kingah hi in a. Ko pen i budget tam lo ahih tak ciangin a mi 20 pan 25 tawh kipan dingin a tua tawh kituak a kha guk sung bek mah kihih dingin a tua tengah kua teng kah thei ding hiam cih leh amah hih pen program pen a vek a ki free sak nuam. Khatvei takteh free i cih tak ciangin a i Zomite ei mahmah zong mate free i cih tak ciang a kithupi sim lo ahih tak ciangin a tua thupi sim ding a deihna hangin a lai a deih taktak le a uk taktakte bek kila ding a, a kah nuamte pen a masa in a lai kiphisak masa dingin a tua tungtawn a a mat ngah zah uh tawh kituak a kikahsak ding maw, pre reassessment. Tua khit tak ciangin ah zong interview, gentehna bangah a mat bang hoih lo hi zenzen ding ahi hanga interview dingin ah interview tungtawn a mate a interview te in ah aw amah nu pen amah pa pen lai deih taktak ei ci dan a i muh a le pen interview tungtawn in ah zong kiletkhan thei in ah, mi pen 20 pan 25 mate hi in ah budget pen koi a pai ding hiam cih leh sia siamahte pen Kawlngam pan mah hi dingin ah ahi zongin ah, sia mawkmawk hi lo dingin ah tua Manglai a thei mah mate GED a hilh thei ngiat ding qualified te ngiat mah kisang ding ahih manin ah siate pen khasum ahi lo hangin ah mohphu ci danin ah kipia ding le a lai planning lesson na ahi zongin a tuamtuamte a budget te kizang dingin ah koi a budget teng kizang ding na theih nop lai uh a le zong a tisei in zong hong gen thei ing. Hi in ah, kei pen ULDP Fundraising Committee US ah, committee ah ka na pa a, ko pen mi thum bek om in ah, ka lawm khat pen Vanpi kici in ah, amah zong Mali ah ka sangkahpih hi in ah, amah pen Tennessee ah hi in ah, a dang khat nu pen Esther Y, ei Zomite sungah zong i theih mahmah Penn State ah Zomi numei a kah masa mate college full scholarship a ngah amah hi in ah, ko teng thum ka na hi uh hi. In ah, Cimnuai ah sakip ah ngialtui ah kithuk mate paunak mah bangin ah Pasian in ah tuni a nong thupha bulh, nong thupha piak uh pen Pasian in ah na tu na tate khang uh ah hong pia ding hi. In ah leitungah pilna siamna a nei tampi tak om mah inteh, ahi zongin ah tua pilna siamna tawh an a ne lo zong tampi tak om. Amau i pilna siamna hangin ah a veng ahi kei a le zong a nu le pa in zong a phattuam lo lo zong mi tampi tak om hi. Hi in ah tuni in ah ei pen i tate pen hih tengah free tawh sang nuamtakin high school dong bang i kah theih hangin ah hong ut kei mawk le zong om mate. Hi in ah tuni in ah i tu le i tate a dingin ah thupha, pilna thupha hong honna dingin ah thupha hong dawn nuam, thupha dawhkhawm ni cih hong gen nuam ing in ah, Topa in ah ni khat ni tak ciangin tua nong thupha tuhnate hong musak kik ding hi. Hi in ah, video minute 3 maw tawmvei khat ka na bawl uh hi in ah tua enkhawm ngeingai leng zawn nuam ing ei. Video a ngah na ia? Hello Zomi, damtek maw? Kei ka min Samuel Thang kici in ah, non-profit organization khat ahi BOS, Blossom of Smile ah founder le board of director ka hi hi. I Kawlgam dinmun i theihsa tek mah bangin ah, Covid lai pek pan pilsinnate, gambuaina tomtom hang tawh tuni ciang dong kizom thei lo ahih manin ah, i naupangte mailam hun ding cimawh beidongin kiom tek hi. Sang kikah thei nawn loh manin ah i naupangte vak tha buh in cikmah hun a ahih ngei lo uh guih theih kham theihte hong khoih uh a, zukhan amkham zong tampi tak kibehlap toto hi. Nungak no pawlkhat ahih leh kum cing lopi in ah pasal hong nei uh a, pawlkhat ahih leh gamdangah khualzin in simmawh bawlsiat tampi tak hong thuak uh hi. Amaute in pen pilna deih lo hi peuhmah lo uh in ah, pek khat pek nih tawh nuntak khuasak noptuam deuh khak leh cih man in ahi hi. A nei deuhte ahih leh private sangah kikahsak in ah, a tamzaw in sum le pai haksak manin ah kikahsak zo lo uh hi. I naupangte dinmun pen hehpihhuai mahmah le cihmawh mahmah dinmun ahi hi. Hih bangin Kawlgam dinmun haksatnate ka muh ciangin koici bangin puah thei zun thei ding i hiam cih program khat kong kipankhia a, ULDP, Uplift Livelihood Development Program khat kong kipankhia uh hi. Hih program sungah tan 10 man nai lote le a laklawhte, qualification bangmah nei lo a gamdang sang kah nuam cihte ading ahi hi. Hih ULDP project sungah main course dingin ah GED kihilh ding a, tua lo vocational course tuamtuam le English course tuamtuamte zong cihte le leitung thu tuamtuamte zong kihilh ding hi. Hih project run zawh nangin ah dollar 4,400 panin dollar 5,000 kim bei ding a, kha 6 sung hi ding hi. Leitung mun tuamtuam a om ka Zomipih khat ciat khat ciat in hih project bawl zawh nangin ah tha nong piak nading uh le nong panpih nading un kong zawn phapha uh hi. Hih project bawlna hangin ah i mipih i sapihte a zun a ban zo ding le a khangtosak ding project ahih nang zong kong hanciam toto ding uh hi. Lungdam. Ka lungdam ei. Hi-in ah pawlpi khat a cidam nadingin ah khangnote, pawlpi cidam khat en lehang khangnote cidam, mate, minam a cidam khat en lehang a khangnote uh cidam. Tua ahih manin ah i khangno, mate, i Zomipih khangno a mangthang teng, a mangthang teng a huai kik ding le a zun kik ding pen tuni-a hih tengah a tu zeizai ei teng hi hangin ah, dentak ciangin ah, dentak ciangin ah hih danin ah pisa dan, mate, kong hawm ding a, tua tengah zong na min le na phone number hong atsak inla maw, tua le sum na piak zawhzah. Tuni-in ah pia pai nong ci hi keng maw, tuni-in ah 10, 20 nong piak nop a le zong kingah, ahi zongin ah zingah thaizah tu a, tu zaw kha khat kha nih ah 100, 200 hong pia nuam ing na ci a le hihte tungah hong pia ning in ah maw, a sum hong na atsak le uh cin ci hong gen nuam ing in ah, mimal kim in ah khat ciat nong laksak ding uh le, i Zomipihte, mate, i khangnote i vekin ah a huai dingin ah hong zawn ing ei. Ka lungdam ei le.